Slow march. Left, right, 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 left, right. Squat, hold, chain, 1. The Revelation Inspirational Home Anthem. Salute, 1, 2, 3, 4, up. Right, 1, 2, 3, 1. By the right, quick march. Left, right, left, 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 left, right, left. Squat, hold, check, 1. Ngiyabingelela endlini yokufa lo ngiphambi kwenu uKristu indoda yakomoya laba esihlangene ngabo ngadadewethu abazalwa ngomncane sesimele esinzima esibhekane naso ngalokho kwehlile angazi nokuveza ngithini ngithi usathane oyini ukwenza ukuhlana oyini angazi ukuveza ngithini inhliziyo edabukile ngaleli gazi elichithele ngendlela ebuhlungu kanje iwadadewethu. Siqala nje umsebenzi socela umfundisi aze phambili asinikeze umthandazo. Zulu elinabo everybody kana kuthi sohle ke mo pele ga sefatho go sa go fitlhela lo umtle ke tlile pele ga mosebetsi wa bana ba gago ba babedi ke tlile pele ga family eo e lawe ke le ke tlalo go makameng a bona go gopela ebe wena o re tataisha kana go tsotlotla ga go mosebetsi wa bana
re tle re kgone go tsamaisha ka tsela e ntle re kgone go tsamaisha ka lerato le boikokobetso le tlhompho ka gare go holo re bitša go wena senatla se se maatla Zulu e lihle re a leboga re re makuteke o bomnyama se o bokhana makuteke konke o bomnyama se o bokhana so siyabonga umfundisi wase-revolution lapho bekwenza khona usisi siyabonga isikhathi sethu sincane kakhulu bantu benkosi isikhathi sethu sincane yonke into esiyenzayo izohamba ngokushesha ozolandela lapha ngubhuti kustand Zhou aze phambili azofakaza naye sondela bhuti Mbona mama uthatha I think mama ungaqhubeka ukhona ngathi uyahlupha emafonini siyacela ningathathi izithombe zisuke sezitrend out ngalokhu okwenzeka so mana unefoni yakho lapha itsini ungathathi isithombe akuvela mana besheshi kodwa nani lingathathi elizokuthola bese likudlulisela ngoba isihluku lesi ukhona sesukubona emafonini ngiyaxolisa kakhulu siyacela ndinokukwazisa ndichiti nematambudziko kuvanhu vese vauya pano ndichiti namatambudziko wakamira Yeah, ungakhiphi kulive. Ninjani? Smile nini phela bantu? Zondeni. Zondeni mkhaya smile good smile. Femicide.
Bye.